Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê ma, bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz Murat Başaran o. Murat Başaran malim o. Ma no bername de eşranê Sêwregî û zazakîya înan ser o sohbet bikerê. Murat, xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan mamosta, sarê çimê şima weşî bê. Belê temaşekerdeyê erjayê, mi segi va Murat Başaran malim o, Sêwreg de nika malimê keno. Ey, o mi ra xeylek can o, 1984 de ameyo dinya. Sêwreg de, o Unîversîteya Artuklî de bi tez û bê tez lîsans kerdo, lîsanso berz. Û nika jî doktora keno Unîversîteyê Dîcle de. Belê, reyna xêr amê, eger mi tuway kêm berda, wazenê derheqê xo de çî vajî, kerem ke. Eger, belê. Mamoste, verê heme çî ez şima rê û temaşekerdoxanê ma rê selamanê xo ruşena. Yanî bi kilmî zek to va, Murat Başaran Sêwregij a. 1984 de Sêwreg de ameya dinya. Mi lîsansê xo mamostetîya fen û teknolojî ser o wend. La badê coy Unîversîteya Artuklîya Mêrdînî de zazakî ser o bê tez mi wend. Bê tezî ra tepîya bi tez, ew nika zî ez Unîversîteya Dîcleyî de wendekarê doktora ya. Newe zî doktora ser o xebitêna, xebatanê xo. Belê, yanî mi zaf embaz kerdî mêman ke unîversîte de bê tez lîsanso berz viraşto. Û hîn tayîn zî bi tez viraşto. No bê tez û bi tez, yanî çi ferq esto binate de? Ez texmîn kena yewna yew beş de çîko winayîn çin o, mi çîko winayîn zaf nêeşnawito. Yanî lîsanso berz xo bi tez o. Yanî ni bê tez û bi tez, yanî çi ferq esto? Çira? Yanî, tabî, tay meseleyê teknîkî estê mamoste. Yanî ez tabî tarîxê ci nêzana, la tay beşanê bînan zî, ma vajî lîsanso berz o bê tez esto. Tabî bê tez, yanî unîversîteyan de senîn bi vila, ez bi kilmî ey ra behs bikera. Nika wexto ke Tirkîya de merdimî fen edebîyat, yanî fakulteyê fen û edebîyatî wendêne, ê zey mamostey qebul nêbîyên. Yanî îdayê sîstemî o bi ke îşte ma, şima ma vajê alimî, yanî îşte bilim adamı, yanî îşte resenê. Dima nê embazan bolin nêşa ma vajê, yanî o zî qebehetê sîstemî bi ke nêşa xo rê karê bivîno. Dima sîstemî va ke ya îşte bê tez emin virazê, îşte lîsanso berz, belê, bê tez virazê. Û tîya tayn ma vajê dersê pedagojî bivînê, şima zî zey mamosteyana îşte atamayê şima virazêno falan. Bi no şekla dewam kerde. Nika zî yanî hîna vêşî tayn unîversîteyê taybetî estê, özel yanî. Bi perana gelek embazî virazenê. Yanî bi perana derken unîversîte bi perana, ma vajê. Evet. Tayn ma vajê tesîrê ci, xususen mamostetî de tesîrê ci îdarekarey rê bîye, îşte 4-5 puanî vêşî deyayê ci. Evet. Yanî zek şima zî behs ke, eslê xo de yanî bê tez vêşî vilabîyaye nîyo yanî unîversîteyan de, yanî beşandê bînan de. Zazakî de û kurmancî de bîyayîşê ci rind bi. Çira? Çunke yanî no zî fina qebehetê sîstemî yo ke ewro çi kurmanc çi zaza nê embazan, ez zî mîyan de, kesî bi ziwanê xo wendiş û nuştiş bi şeklêko akademîk nêzanayê. Belê. Bê tezî tayn firset da ke nê, yanî wendox û nuştoxê zazakî û kurmancî tayn bizeydîyê, vêşî bi. Yanî verê coy tabî kursana falan nêvirazîyayê. Yanî tayn kursê taybetî ke embazan bi zerrî weşey viraştên. Yanî menfaatê nêpawitê viraştê nê kursî. Labirê akademîk bîyayîşê ci hîna vêşî îmkan da ke îşte wendox û nuştoxê Zazakî û Kurmancî hina vêşî bi. Mesela bêtez de ferqê no bîn zî mamosta bêtez û bitez de, wexta ke merdim bitez lîsanso berz bikero, lazim o ke jew tezê binuso. Jew mesela ser o asta pisporey de yew tezê binuso û nê tezê xwu zî ma vajê hemverê yew komîsyonî de bipawo û eke o komîsyon ma vajê tesdîq bikero, o merdim beno mezun. Bêtez de nafin tana basît ma vajê proje embazî virazenê. Tabî nê, yanî ez vana basît, bêqîmet nîyê yanî. Xeylê metnê folklorîkî arêbîyay, xeylê ma vajê estanikî, çî benokî, îşte zewt û duay, dêrî arêbîyay. Bi no şekla merdim vajo, îşte Unîversîteya Artukluyî de arşîvêno xeylê xurt bi sayeyê bêtezan, yanî ê projeyê bêtezan arşîvêno xeylê xurt virazîya û mamosta Ahmet Kırkan zî newe ma vajê serekê beş, zey çimdê xwu nêno ê arşîvî ra, yanî ê arşîvî wazeno tana hîra bikero û eke mumkin bo çap bikero zey kitabana. Yanî bi kilmî merdim şeno ney ra behs bikero. Belê. Belê, mi muhendisîyê wend, yanî serranê 80 de. Ma de teknîk de, muhendisîyê de normal lîsans de vatên, yanî bitirme ödevi vacîyayne, wezîfeyê qedînayîş. Yanî wina ayseno ku no lîsanso berzo ê bêtez sê, yanî sê wezîfeyê qedînayîş yo proje yo çî ser o xebat bena. Ferq o yo ke nayê ti yo komîsyon vero de, yanî nipawenî, qerin nikenî, an jî komîsyon mecbur nîyo yo komîsyon vajo temam no tez beno, an zî nibeno. Yanî wina çîyo raşt, raşt, mamosta. Pekî to bêtez, lîsanso berzê bêtez kam proje ser o viraşt? Wazên binê behsê nê projeyî. Yanî mamosta tabî tîya de wexta ke mi dest pa kerd, yanî ma rê zey hewn ame. Yanî çunkî Tirkîya de bi zazakî yan bi kurmancî perwerde vînayîş xeyal bi yanî, ez winî vaja. Ma rê zî zey vatişa Sêwregijan. Kam ser dest ci kerd? Mi fehm nêke mamosta? Ma tu kam ser dest ci kerd? Mi 2014 de mamosta dest bi wendişê zazakî kerd, ez wina vaja, bêtez ya. Yanî no, zek mi va, yanî no îşte bi ziwanê xo perwerdeyî vînayîş zey tabîrê Sêwregijan ze hewnê şewan bi yanî. Nîyameyê kesî aqil ki çi nona bibo. Mi zî wexta ki bêtez wendê mi vatî hîna ney ra tepîya gam çin ya yanî. Ez çi bikera, ez a nika bikera. Coka mi zî mamosta Malmîsanî ra destûr girot, mi va ez wazena proje de kitabê qeçekan hazir bikera. Qandê qeçekan, qandê domanan, gedeyan kitabên hazir bikera. Û nezdî hîrê serrî ra vêşêr ma ser o xebitîyay. Yanî her rîpelê ci de keda xeylê embazan esta. Yanî mesela ez grafîk û tasarım nêzana. Newe ekran de aseno. Mesela îşte Hakan Lale embazê min o, tîya de Sêwregij o zî. Ey mesela kişta nê, kiştî meseleyê teknîkan ey mi rê hetkarî kerdi. Bado qandê çapkerdişê kitabî Murad Aygünî xeylê keda ci estbî. Reyna îşte Pirtûka Kurdî ra Bawer Berşewî zî tayn destek da ke zey kitabî ma projeya min a bêtezî çap kerde. Ez zek mi va ewro, wexta ke mi wendê, mi vatê hîna ney ra tepîya gam çin ya. Ez na gam se bikera o yo. Bêtez de mi xebatê ra wina hetkarîya mamosta Malmîsanî zî viraşti. Tabî ma vajî newe ti winî xeylê kemaney estê kişta pedagojî ra, kişta belkî tayn çîyanê bîna ra. Labirê yanî xebata sifte kêm bî kandê mi. Û kitabê zazakî zî kandê perwerdeyî çi heyf ki vêşî çin yê. Mi zî va wa winî zê dalpên, belkî faydeyê ci bibo. Xebatêna wina kerdi ê bêtezî de. Ya belê, hem kitabê perwerdeyî hem zî kitabê qican, yanî domanan şima Sêwreg ti vanê qicek an şima vûn gede? Ma vanê qeç, mamoste, ma vanê qeçek. Belê, belê. Yanî no ware de zaf yew vengê esta. No rid ra yanî semedî qicana ma çi qas yanî zaf xebat bikirê kê hinc kêm a û zaf yanî muhîm yo ware yo semedî qicana kitaban çap kerdin, xebat kerdin. Ewro kitab ra vêşêr, yanî mamoste, wextê ma wextêko dîjîtal o. Yanî winî aseno ki merdim nê tayn xebatanê dîjîtalan bikero, bi venga, îşte bi, ma vajî vîdeoyan vesaire, qandê perwerdehî xususen. Ez vana o do hîna baş bibo. Yanî xususen embazê ke nê meselanê teknîka ra fehm kenê, tayn serê xo ney ser o bitewnê, o do hîna baş bo, ez texmîn kena ke. Belê. Yanî çi heyf ke ma de perwerde bi ziwanê ma fermî, dezgehanê dewlet de fermî û mecburî çin o. Eger wina bibîn mesela, o wext kitab zî yanî zaf zaf muhîm bi. Semedê ko yanî zafê cayê dinya de, Ewropa de ez zana heme helînanê qican de kitaban danê qican wendiş. Raşt o, raşt o. Semedê helînanê qican a nê kitabî winayên bi resim semedê qican a zaf zaf muhîmî. Û mektebo ewilîn de, sinifa yewin de, didin de zaf muhîm. Tabî dîjîtal zaf zaf muhîm o, o binê cawo taybetî geno û her wext, her kîye de eşkeno biyero, yanî qic nîşandayîş. Lakin seke mi va kitab, yanî dezgeyan de eşkeno biyero wendiş. Raşt o, raşt o mamoste. Yanî xura, ya, çîyo ke mi va, yanî ma vajê kitabana pîya ewro, xususen qandê ziwan musnayîşî, yanî ma vajê xeylê aplîkasyonî yenê viraştiş. Yanî mesela telefonanê mobîlan de vesaire. Elbette. Merdim eşkeno uca ra zî dest pa bikero yanî. Elbette, elbette. Direkt şima zî behs kenê, venganî yana xeylê vêşî esta xura. Belê. Ma bême yanî xebata to ya bi tez ser o. Belê, belê. Bi çi motîvasyon, yanî bi ma vacî pêşnîyarê kam, an jî bi aqilê kam to no na tema vîjna, weçîna û ti sinî dest ci kerd? Yanî xebata min a masterî, zek şima namê bernameyî zî kerdo, eşîrê Zazayan yê Sêwregi û Zazakîya înan ser o bî mamoste. Motîvasyonê na xebat çiçî bi? Yanî mixabin nê serranê modernan de dewletêna kurdan çinê bîye. Nê serranê peyênan belkî 200 ser, 300 ser, 400 ser. Semedo ke nê wextanê nezdîyan de dewlet çinê bî, sosyolojîyê kurdan hîna vêşî eşîran ser o virazîyabîye. Belê. Yanî eslê xwu de her eşîr sey yew dewlet, mekanîzmayê dewlet hereket kerdê. Yanî ewro zî hema hema winî dewam keno yanî. Çünkü yanî ma vajê wexta ke ti bewnenê hukuk, mesela hukukî ra, yanî eşîran mîyan yew hukukêno înformal esto yanî. Îşte taynî vanê hukuko kulturkî, îşte geleneksel hukuk vesaire. O hema ravêrde o yanî ma vajê. Îşte cematî arê benê, meseleyî ê cematan mîyan de hal benê vesaire. Mi hem mi va sosyolojî ra tam fam bikera. Yanî çünkü hetê ra zî yanî xeylê rexney ameyan bazara, îşte ya îşte eşîr ser o şima xebitênê vesaire falan. Yanî çîyo ke ez wazena vaja, eşîr eslê xwu de röntgenê komela kurdan o yanî. Yanî merdimo ke biwazo hem kişta tarîxî ra hem kişta ewroyî ra merdim biwazo ke komela kurdan, şarê kurdan nas bikero, dimlî, kurmanc, soran ya jî hewra. Merdim mecbur o ke nîya mekanîzmaya eşîr ra xeberdar bo yanî. Belê. Çünkü çîyo ke mi vîna heta ewro, wexta ke ma behsê eşîr kerdên, îşte tayn termînolojîyo ke ma teber ra giroto. Îşte feodalîzm. Yanî ti wexta ke wonenê feodalîzm ra, yanî feodalîzmê Ewropa ra û ti winenê eşîranê kurdan ra, beno ke tayn ma vajê çîyo zeypêyî esto la tu eleqeyê eşîranê kurdan û feodalîzmê Ewropayî çinî yo. Yanî heman wext de ti wexta ke winênê ma vajê sîstemê eşîra ra, ziwan zî nê sîstemî mîyan de ameyo pawitiş, parêzîyayo yanî. Ziwan, yanî ma vajê asîmîle bîyayîşî vero eşîr, yanî bîyayîşê eşîr bîyo sebeb ke komela kurdan asîmîlasyon ci kemî bo yanî. Yanî yan zî ma vajê tayna xo ver bido. Tabî nimûneyê, yanî eşîra mîyan de nimûneyê xirabî îlla estê. Yanî uca de eşîra zîyade şexsî, ma vajê tana nimûneyê xirabî yê. La sîstemê eşîr mi va ez hem bi xwu fehm bikera hem zî bida fehmkerdiş kişta tarîxî ra. Ê didin, heme mintiqayanê ma yê dimilîyan de, ma vajê zazayan de, tayn problemê ziwanî estê. Yanî mesela embazî vanê ke îşte ma filan dew ra yê, filan dew zî zaza yê, ma yewbîna ra fehm nêkenê. Gelo mi va Sêwreg de no hal senîn o? Yanî Sêwreg de ma xwu ra panc mintiqayî belî kerdbi. Ez nika gamna behsê ey zî kena. Nê panc mintiqayan de eşîrê zazayan gelo pêra fehmkerdiş de, yanî zazakîya înan pêra yewbîna ra dûrî ya ya nezdî ya, eke dûrî bo çi asta dûrî ya, eke nezdî bo çi asta nezdî ya, ma va ez înan tespît bikera. Hetêna xebat zî ma vajê ziwanî ser o bî, fekanê eşîran ser o bî. Yanî motîvasyon no bi, mi pêşnîyarê mamoste Malmîsanijî ke wexta. Mamoste Malmîsanijî zî ma vajê ke tesdîq kerd. Yanî va merdim şeno nay ser o bigirweyo. La şêwirmendê mi mamoste Îbrahîm Bîngöl bi. Ez dera ey rê zî teşekur kena. Keda ey zî xebat ser o estbî. Xeylê estbî. Bi no şekil ma xebata xo qedêneme. O zî hormekic o. Belê zaf, yanî spas da, tema zaf muhîm a yanî. Ez bi salan, yanî serran a, yanî çîgo sego tu va wina fikrîyena xwu, çi heyf ke yanî roşnvîranê kurdan ê, yanî taybet jê Bakur, yanî zaf çî xwu teber ra girewt. Yanî o modernîzm, o îşte aydınlanma vanî, Ewropa ra ame Tirkîye, eme çepanê tirkan, çepanê tirkan iz rot, yanî çepgiranê ma kurdan. Ma zaf ser nêfikirîyayê, yanî gelo na sego tu vana, vanê, yanî nê qalibî, yanî feodalîzm ma ga, ma vaj hêna zaf marksîst behs kenî, gelo, yanî çiqas gorê civatî ma ya? Wa xelet bîyaro fehm kerdin? Nê, nê, mamoste, tenya, yanî ez no derheq de marksîzm rexne nêkena. Yanî gorê mi, yanî marksîzm, Marksiz, Engelsiz, Leninzi, yanî zaf erjîyayê yê, zaf xebata baş kerda, zaf çîyo baş kerdo, o çîko bîn o. Ama ma cemat xwu nas nêkerd, yanî ma civat xwu nas nêkerd, ma ay wina ezbere sey qalib girewtî. Yanî o rid ra, yanî zaf yew xebata erjîyayî ya. Na mesela eşîran ma gereka, yanî serê program virazî, birêz Yusuf Ziya Döyer no derheq de yew xebatê ey esta. Xebat, rast o, mamoste Yusuf esta. Yanî ma yew program viraşt, ma huncî wazena tede program virazî. Xwu rê yew mesela ya. Yanî hetî îlim a zî ti gereka, yanî ma vatyen wextê xortê ma zî vatyen raşt a, yanî tirkî vatyen somut şartların somut tahlili. Yanî ti gereka raştîyê o cemat bivînî, gorê ay raştîyê cemat hereket bikirî, ezbere hereket mekirî, yanî bi qaliban hereket mekirî. Belê, nika ya ma het de, yanî hetî Çolîg de, una eşîr zaf, rolê înine zaf gird nêmendo, yanî raştê ina ya. Yanî mesela ma mintiqa ma ra van Şîrnan, ama Şîrnan yew eşîr nîya. Yanî yew mintiqa ya. Şîrnan de hîrê çar heb eşîr est, cîya cîya eşîr est. Tîyamunkotî falan. Hêt Suerek de hîna roniştîya. Dêrsim de zî yanî eşîrtê hîna zî esta yanî. Belê kam eşîrî muhîm Suerek de yanî estê dimilî qisey kenî, an zî eşîrî ko dimilî û kurmancî pîya qisey kenî kam ê? Estê mamoste. Yanî ez wina vaj, ez mesela eşîra ra dewam bikera. Erê. Yanî zeke şima zî gama verên behs ke, yanî merdim wexta ke winîyeno tarîxê eşîran ra, yanî tarîxê eşîranê kurdan ra, eşîrê ke ewro zey eşîr vajênê zaf werdî manenê. Yanî ma vajê Sêwreg zî, ma Sêwreg panc mintiqay abirnê panc mintiqayan xebata xwu. Yanî nê panc mintiqayî zî ze sînorê tebîî virazîyayê. Yanî mesela wexta ke populasyonê dimilîyan, zazayan, ma vajê cayê de erebî ya, ê kurmancan cayê de erebî, çend dewî zî erebî estê falan. Înan zî ma vajê zî wayîrê eşîre yanî. Labirê goreyê tarîxê merdim bewno, yanî eşîrê verênan ra ewro nê ma vajê goreyê zanayîşê eşîr, îlmê eşîr, ê ewro xeylê xeylê werdî manenê. Xwura eşîrê Sêwreg de, ê ke Sêwreg cuyenê zî, yanî ma vajê xwu fina nîsbetê eşîrêna gird kenê yanî. Ma vajê Sêwreg de tayn eşîrî vanê ke ma îşte eşîra Zirkan ra yê. Taynî vanê îşte ma tay eşîra Hesenan ra yê. Taynî îşte vanê ma Heseran ra yê. Yanî eşîrê ke verê 300-400 ser est bîyê. Belê. Û hema zî estê yanî. Hema zî estê la vila bîyê, tahana bîyê gird û ewro o, ma vajê, mabênê înan de girê organîkî nêmendê yanî. Xeylê yewbîna ra Yanî mesela, pardon, yanî ma zî vanî ma Zirkan, Zirkî, yanî dewicî ma. Belê, belê. Yanî yew alaqay ma û Zirkîyan çin o. Yanî ez zana, nizana çin o. Yanî se serr o çin o. Ama vanî ma Zirkî yanî. O ma vajê tana beno, ma vajê gird. Sêwreg de mesela mamoste, nê wextê Abdulhamîdî şima zanê îşte alaya Hemîdiyey virazênê. Yanî na hûmara nê alayan, ez şaş nêba heta 76 alay zî virazênê yanî. Belê, belê. Di heta ra virazênê yanî mesela erdê kurdan de kiştên heta Milan a, kiştên heta Zîlan a. Ê nê Milan ra ma vajê îşte Îbrahîm Paşa Milî ma vajê serekîya ci keno. Eslê xwu tu goreyê şertanê wextay fikirênê, yanî eslê xwu di Milan yew konfederasyonê eşîran o yanî. Belê. Yanî çend eşîr yenê pê, fina eynî şekil Zîlan zî heman mantiqa alay virazenê. Mesela tayn eşîrî vanê ya ma milî yê vanê mesela. Labirê bi vatena amo, yanî îşte ma vajî kalikê ci pêrdê ci rê vato, pîyê ci lajî rê vato, o zî qeçandê xwu rê va. Evet. Bi no şekil amo la, yanî zek mi va o gireo organîk mendo, nêmendo kesey nêwineno yanî. Vano ki îşte ma Zirikî. Heta mesela Babijan mîyan de mesela ma, ez bi xwu zî Babij a. Babijan mîyan çend berî vanê ki ma Zirikî, çend berî vanê ma Hesenî. Yanî eslê xwu de merdim bifikirî no çîyo wina mumkun nîyo. Yanî yew eşîr di leteyan ra nêvirazêna yanî. Tabii. Zek mi va yanî o tayn tarîx ra vaja û vaja winî amo. Tabî tayn şertê ewroyî zî merdimî qayîlê yewbîna ra merdimey zî bibo yanî. Belkî eleqeyê pê çin o la ti winînê îşte bi şeklêna ya zî tayn sebebana îşte wazenê ke xwu biresnê înan yanî. Belê. Ya mesela, mumkun beno yanî. Yanî ma Çewlîg de zaf, zaf tay Reman, vanî ma Remanî. Yanî, yanî Reman nika hetî Batman de hena zaf yanî war. Reman, ma vac, belê, belê. Ma nika zî înan de alaqa înan esta. Yanî vanî ma Remanî Zazakî qisey kenê tabî. Remanî Batman Kurmancî. Yanî vanî ma Remanî şinî yenî alaqa esta. Mesela Çewlîg de zafê koza, qismekî gird vano ma Bekranî, yanî Bekran, yanî yo eşîra zaf gird a, zaf cayê Kurdistan de esta. Lakin înan sey ma zirkîyan wina organîk yo çî çin o, yanî yo girêdayîş çin o. Belê, devam bikin. Heto bîna persa şima dîyin mamosta, yanî heman eşîr de hem zazakî hem kurmancî ê ke xeber danê, ê ke qisey kenê estê. Yanî ez şena vaja ke hema hema heme eşîran de, dimilîyan de, zazayan de nê estê. Mesela Bucaxij ma mesela dimlî zanê, zaza ma zanê ki winî yê. Mesela mintiqaya Bucaxî de dewê ki dimlî qisey kenê û bi xwu zî Bucaxijî estê yanî. Mintiqaya Babî de, yanî ma vajê yew merkezê Babican esto. Yanî ma vajê cawo ki Babijî bi giranî uca de ciwênê, merkez. Uca de nê la tayn Babica ra mesela nezdî çar panc dewî kişta mintiqaya Bucaxî de ciwênê. Wexta ki mi înan ra roportaj kerde, yanî verê ney 150 serr falan Bab ra wariştê şîyê uca, koç kerdo. Belê. Mesela ê merdimî newe ê bi xwu zanê yanî, ê bi xwu wexta ma qisey kenê, vanê ma Babijî yê, û xwu vîrya nêkerdo, la hemeyê ci kurmancî qisey kenê, kirdasî qisey kenê. Belê. Yanî heta ez şena vaja belkî sera 80-90 ci zazakî nêzanê yanî. Kişta bîn ra ma vajê Qirwarijan de heman mewzû esta, yanî Qirwarijan, Qirwarijî hîna vêşî mintiqaya Sêwreg ki nezdîya qezaya Çêrmûg a. Belê. Ucayan de mesela ciwênê la tayn ma vajê Qirwarijê ki over de, yanî ma vanê over aştê royê Feratî. Û ê ki taynê ki ma vajê heta Qerecdaxî de mesela ciwênê, ê zî ma vajê kirdasî qisey kenê. Qerexanijan de fina tayn nezdîyê Wêranşehîrî tayn merdimê Qerexanijan estê, ê bi xwu zî mesela kirdasî qisey kenê. Bi no şekla Nasan heman şekil mintiqa Modanî de, Modanij, Nasan pêmîyan de. Nasan zî ma vajê bi xwu dimlî yê, zaza yê, la hem Sêwreg de hem dewanê xwu de, merkezê înan de, nezdîyê merkezê înan de zî merdimê înanê ki kirdasî qisey kenê estê. Yanî merdim sera se nêbo zî merdim eşkeno vajo ke eşîrê Sêwreg ê zazayan, yanî ma vajê her di lehçeyan zî, kurmancî û zazakî zî qisey kenê, ma no şa tespît bikero. Ma, yanî mi zaf Sorekijan de program viraşt, ez persena reyna zî pers. Zerrê suk de hakim lehçe kam bi? Nika kam, ca ver kam bi, nika kam o? Mamoste, yanî nika zî zazakî yo. Belê. Verê zî zazakî bi. Yanî o ke heta ma resay, o ke ma rê qal bi. Belê. Tabî sebebê ney esto mamoste. Yanî ewro hema zî, zek Farisî vanê el-an, ma zî bazarê heywanan de, yanî mazat de yanî. Belê. Ziwano sereke, lehçeyo sereke zazakî yo. Esnafan mîyan de, yanî newe tabî o tesîrê asîmîlasyonî esto. Yanî hîna vêşî merdimê Tirkî bîyo zêde, mixabin. La fina zî, yanî ma vajê wexta ke behs beno, yanî merdim eşkeno bi rehetî vajo ke ziwanê çarşî, ma vanê çarşî. Ziwanê çarşî fina zazakî yo yanî. Tabî son ma vajê nê, na 20 serra peyên, yanî 20 serra, belkî 20, 25 serrê peyênan de kurmancî zî xeylên amey merkez. Yanî mesela verê karê kurmancan belî bî yanî. Ya hîna vêşî zîraet û heywancixey ma vajê kerdê. Newe ê embazî zî ma vajê bîyê wayirê duzan, dezga, esnafey kenê. Yanî zanaatkarey ra vêşêr, yanî vêşî zanaatkar çin yo. Qestê mi tabî ma vajê ê meslegê kihanî yanî. Belê. Yanî ewro ma vajê ki îşte cayê emlaqî akenê. Yanî ewro emlaqî rê yew zanaat lazim nîyo. Ez ey behs nêkena, la ma vajê merdimo asinkar, merdimo marangoz û merdimo altunkar, yanî ki bişo altunî tamîr zî bikero, virazo zî, biroşo zî. Bi no şekla çiyo ki zanaat îcab keno, hema zî giraneya dimlîyan ser o ya. Labirê ma vajê kişta nufusî ra merdim nêşkeno belkî ma vajê tam hûmarê bido la Hema hema nezdîyê pê yanî. La lehça sereke çarşî de zî, ma vajê mezat zî zazakî ya yanî. Belkî embazê Sorekijan ki ez nas kena, yanî ez zaf embazê min ê Sorekijî estî. Yanî heme baş kurmancî zanî. Yanî madem yanî lehçe û sereke suk de, yanî ma vajî dimilî yo, şima vanê dimilî yê Sorek de. O ça ra yeno na kurmancî musayîş? Yanî mamosta, zek mi gama verên zî behs kerd. Mesela pîyê mi esnaf o, asinkar o. Ma ê het bî gird yanî. Ma qijkey de xo ra, werdekey de xo ra ma dukan bî. Wexta ki ti esnaf bê, ti mecbur ê ziwanê muşterî bizanê yanî. Yanî jew tesîrê ney esto. Didin zî ma vajê, ma tayn reklamê dimlîyan bikerê. Dimlî tayn çalışkanî yanî, zîrekî yê, gurwenê yanî. Tayn belkî tesîrê ey zî bibo. Yanî, okey. Belê. Belê to va, ma xebatê xo kerd panc qisim, anc ma panc herêman. Eke embazî slaytî mamoste bidê emin, bidê ekran. Belê. Ez tera dewam bikera. Belê. Tabi ma bi kilmî behsê xebat kerdî. Belê. Zek mi gama verên zî behs ke mamoste. Yanî mefhûmê eşîr ser o ma vinderdî. Yanî gelo bê îşte ê termanê Ewropa û Tirkan merdim eşkeno eşîranê dimlîyan, eşîranê kurmancan, bi pêroyî eşîranê kurdan senîn name bikero? Gelo yanî no termînolojîyên virazîya ya nêvirazîya, ma va ey ser o ma vinderê. Belê. Diyîn, beşê diyîn zî zek gama verên zî mi qal ke mamoste, gorê nê tayn belge û belgeyê nuştekî û roportajan nê derheqê eşîran de Sêwregê Zazayan ma tayn malumatî arêday. Gelo îşte kotî ra amê, çend verî yê, nufusê ci teqrîben çend o vesaire yanî bi no şekla. Û goreyê roportajan zî ma na fin fekê nê eşîran ser o xebatên viraşti. Yanî mesela wexta ma behsê eşîr, termê eşîr kenê, xeylê ma vajê eminî estbî, termînolojî de xeylê malumatî estbî. Belê. Kî ma vajê mesela Ziya Gökalp xebata ci estbî îşte Kürt aşiretleri üzerine sosyolojik tetkikler. Evet. Ma ey ra zî ma vajê uca de emike. Tabî tayn plan û projeyê xo zî uca de îfşa keno ê kitabî de merdim, eke biwano. Bi no şekla ma wezîfe kerden xo. Wezîfe dîyaw ci ki yanî a xebat bikiro xo. Xora bi xo zî îstîfa min keno. Uca mesela ena ser o vano îşte kurdan keno panc parçeyê mamoste. Yanî îşte Zaza, xo da Zaza nêvano, Dimil vano yanî. Evet. Dimil, îşte Kurmanc, Soran, Hewram û Lor bi xo vano. Evet. O dima vano ki, vano biz Kürt ismini sadece Kurmanc Kürtlerine has kılıp Dimilileri de Zaza olarak isimlendiririz tarzı. Wina no tarz çîyê vano. Evet. Yanî ma vajê hema hema 100 serr veror belkî no behs kerdo. Tiya tabî tayn termînolojî esto, ez nêwazanê termînolojîya ser şima vêşî bitewna. Evet. La çîyo ke ez tiya de vaja, yanî ewro to dî mesela şima zî behs ke îşte wexta vanê îşte Zirikan, Hesenan vesaire. Evet. Ê benê çîna eslê xo de, ê benê eşîre yanî, eşîrê girdî, nê bînî ya benê qebîla, ya benê zoma, ya benê ber, ya benê keye. Ma tayn behsê ey kenê. No Sêwreg de mesela nika tenya keye, ber û eşîr menda. Yanî hîrê termî estê yanî. Jew ma vajê eşîr, ez xo ser vaja mesela, ma vajê îşte vanê Babij. Ber ama mesela ma vanê kê Silan. Eslê xo Silan vanê. Silan mîyan de îşte ma benê çiçî, ma benê kê Elî. Bi no şekla ma vajê keye, ber û eşîr menda. Zek gama verên zî behs ke xeylê eslê xo de ocak, îşte tîre, tîreya nîmcet falan. Xeylê behs ken, ez nêwazan ê termînolojîya serê şima û temaşekerdoxan bitewna. Tiya de ma behsê eminî kerd, yanî îlankerdişê Cumhurîyetî ra dima eşîrê kurdan xeylê eslê xo de problemî ancenê. Derdê înan xeylê gird o yanî. Zek şima ra zî aseno xeylê rapor û projeyî û xebatên înan ser o virazenê. Yanî wazenê ke eslê xo de sîstem wazeno ke eşîranê ma parçe parçe kero, werdî kero ke asîmîlasyon beno ke tana rew bo, tana lez bibo yanî. Xususen mesela îtirazê min ê feodalîzm û eşîranê kurdan na mesel ser o yanî. Eke no çîyêndo xirab bîyayê, mesela eşîrî çîyêno xirab bîyayê, sîstemî hendayên mudaxeleyê eşîran nêkerdê. Sêwreg de dahîl ewro ê eşîrê ke xo dewlet het de ca danê xo, kalikanê înan îşte verê ney 40-50 ser Sîwas de, kamp de xeylê ezîyet vîna yanî. O zî nê rapor û eminî şima ra asenê xo ra. Tabî, ma vajê, heta 1950 ma vajê, yew partî tenya esto, weçînayîş yanî usulen virazeno. Qîmetê eşîran fehm nêbeno yanî. La mesela tiya nimûnêna, ma vajê, balkêş esta. Nê bajaranê kurdan ra 32 parlamenteranê ci, yanî 50 ra tepîya wexta ke benê di partî, 28ê ci Partîyo Demokrat gêno û Partîya Komarîya Şar, yanî CHP, yew namzet qezenc keno. Yew zî namzeto xoser. 54 de reyê nê eminî ma vajê Partîyê Demokratî benê vêşî, xeylê parlamenteran gêno. Dima CHP fehm keno ke yanî nê reyê eşîranê eslê xo de. Yanî Partîyo Demokrat şu eşîrana kar tepişto. Beno ke tayn mebusey vesaire zî daya înan. Dima ma vaj CHP zî nafin agêreno eşîran ser. Mesela ma vaj Riha de wexta, şaş nêba new wekîla ra newin zî ma vajê emin gêno, CHP gêno. Tabî na mesel ser ra tayn, heta pardon, çi wext newin jî CHP gêna? Kam, 54 de mamoste, 52 de, ez şaş nêba, heştê ci Partîyo Demokrat gêno, jewê ci CHP gêno. Dima 54 de lîsteya eminan wekîlan, eşîrê Riha nêecibnenê, nêkeno ci sere, begen nêkenê. Ê zî ma vajê protesto kenê û reyanê xo danê CHP. Ez şaş nêba 54 de CHP newin hemin gêno yanî Riha ra. Belê, enteresan. Ya. Ya tabî uca de ma vajê îdeolojî, fikir ra zîyade hêrsbîyayîş esto yanî. Partîyê Demokratî ra qehrîyayê, reyê xo berdê dayê CHP. Zek şima ra zî aseno mi va, yanî ma xebata xo panc mintiqayan de domnê. Nê mintiqayî mamoste zek gama verê zî mi va, yanî zek sînorêno tebîî mîyan de bibo. Yanî îşte mintiqaya Babî, mintiqaya Bucaqî, mintiqaya Modanî, mintiqaya Qerexan û Qirwarî. Û nê heme mintiqayî zî ma vajê kişta sînoranê Çêrmûg ra heta Erxenî ra dest pa kena, wina sînorandê Çêrmûg ra heta ma vajê sînoranê Hêlwanî, xeylênê ci zî ma vajê sînorê Royê Feratî de bi no şekla dewam kenê. Nê panc mintiqayan de ma xebatê xo kerdî. Îşte bi no şekil ma her mintiqa de kam eşîr esta, kamcîn eşîr esta û ma vajê gorê qeydanê verênan nê senîn qeydî bîyê, ma înan ra behs kerdî. Ma vajê ke îşte mesela Babija ra ma behs kerdî, dewê ci ma amordî, Xirabreş, Kufrî, Boxçik, Gazek, Keloşk, Lamusek vesaire. Ey ra tepîya a mintiqa ra teber gelo na eşîr de merdimî estê çinî, ma ey ser o xebitîyay. Û dima ma tayn beran, berê nê eşîran zî tespît kerdî. Numuneya Babijan asena. Nê berî, ma vajê eşîr girda nê, eşîra werdî, yew termînî esto, ber ma vanê. Nê berî ma tespît kerdî xebata xo de. Dima zî ma fekê Babijan û meylê Gruba Xebata Vatey muqayese kerd. Gelo yewbînan ra çend dûrî ya, ya çend nezdî ya? Tabî ma na xebat qandê heme eşîran kerd. Yanî mesela ma vajê ke mintiqaya Bucaxî ra zî ma behs kerdî. Dewê Bucaxijan ra ma behs kerdî. Bênê dewan, ma vajê ke tayn mezrayî zî estê mesela. Ya zî mintiqaya Bucaxî ra teber dewê dewê Bucaxijan estê. Taynê ci no tepîya girotê, tayn verê ci destan bîyê. Ma tayn behsê înan kerde. Û mesela mintiqaya Bucaxî de, yanî eşîra Bucaxijan ra zîya teber Qelenderijî zî estê. Mesela ma behsê înan zî kerd. Yanî ma mintiqa mintiqa abirnê, la mesela mintiqa Modanî zî winî ya. Mintiqa Modanî hem Modanijî estê hem Nasan estê. Bi no şekla ma xebata xo domnê, mamosta. Belê, ez naye pers, mi no pers bikerdene to qismen va, yanî nê mintiqayê, yanî homojenî, yanî an nê mintiqan de seke tu va eşîrê bîn zî estî, ancî. Yanî mamosta ez wina vaja, sera 90 homojenî ye. Labirê ma vajê, mintiqayê Kurmancan de, Kirdasan de, gege dewê Dimlîyan zî ma vajê est benê yanî. Yanî uca de, tabî uca zî fina ez şena vaja sera 80, 85 homojenî esta. Da ma vajê tayn Dimlîyê ma tîya ra, yanî mintiqada xo ra weriştê, şîyê mintiqaya mesela Qerecdaxî de, rayda Wêranşayî de, mintiqaya kişta Qeregeçî, yanî tam merkezê mintiqa nêbo zî, nêjan de ci, nezdîyan de ci ra tayn dewî girotê ma vajê, û merdimê ci uca zî estê. Yanî homojeneya mintiqaya Zazayan ê Kurmancan vêşêr ya. Yanî ma vajê, ma behsê Qelenderijan kerde. Qelenderijî zî mesela Dimlî yê yanî. Belê. Yanî mintiqa Bucaxî de ê zî zey Bucaxijan ma vajê Dimlî yê. Ma mesela hem nameyê mintiqa Bucax o, hem nameyê eşîr zî Bucax o. Ya gelo, yanî gelo bi namê Bucax yew eşîr esta? Ney, ez no cîhetî zaf, sarê mi zaf akerde. Yanî gorê sosyolojî de ewroy mamoste merdim eşkeno vajo ki, belê, yanî Bucaxij zî gorê sosyolojî de ewro ez vana. Evet. Eşîrêna, yanî namê a eşîr, êdî eşîr esta. Labirê ê merdimî bi xwu zî, yanî mesela Bucaxijî, mi girdandê înan ra zî roportaj kerdî. Ê merdimî bi xwu zî mesela xwu nîsbetê Zirkî kenê. Yanî ma vanê eslê ma, ma Zirkî yê. Ma Zirkan ra yê. Belê, ez zî wina zana, yanî. Raşt o, raşt o. Raşt o, mamoste. Yanî ma vajê Mûş ra amê Hezro, Hezro ra amê Sêwreg. Tabî wexta ki mi roportaj kerde, mesela mi Ahmet Bucax ya roportaj kerde. Ma Sêwreg de jew îdyomêne ma esto, ma vanê mi gişta xo kerdbî boy. Yanî ey merdimî zî va, yanî va, ma amey ama va, merdimê ma tîya de estî bî yanî. Ya ma vajê nê kê Hecîyan, îşte, der û dorê 1800 o çorşme de yenê. Evet. Labirê merdimê ci tîya de estê yanî, goreyê vatişê înan. Yanî merdimandê xo het yanî. Wexta Hezro ra werzenê, yenê merdimandê xo het. Labirê zek mi va yanî, ewro ti goreyê sosyolojî ewroyî nêfikirîyê mamoste, Sêwreg de eşîr çin ya. Yanî ti nêşenê vajê îşte panc dewî, şeş dewî, hewt dewî bîyê eşîr. Yanî gorê eşîrandê verênan, yanî yew dew, 10 dewî, 20 dew, 50 dew nîyo yanî mesela. Mesela Zirkan ma vanê tîya kişta Serhedî ra dest pa kena, heta ma vajê Sêwreg yanî. Eşîr eslê xo de naya yanî. Tabii, yanî tabii. Nê, ma verênan vatê begleran yanî. Nê begî bîle yanî. Labirê ewro sosyolojî de ewroyî de merdim eşkeno vajo ke, Yanî sey eşîr hereket kenî merdim eşkeno vajo. Belê, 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 belê. Yanî ma vajê ewro zî, wexta ti bipersê eşîra ci vano ez Bucaxij a yanî. Verê ey vano. Tabî ti wexta pers kerê vano ya eslê ma Zirikî yo yanî Zirkan ra yê. Belê. Bi no şekla tabî, no name ma vajê, nameyê mintiqa zî o yo. Eslê xo ma vajê nameyê kêdê ci kê Hecîyan o yanî. A, nameyê mintiqa zî Bucax. Kê Hecîyan o, kê Abikan cîya yo? Nê mamoste, nezdîyê pê yê. Mi va ya, yanî mesela eşîr esta, ber esta, dima keyey kewnê. Yanî ma vajê berê ci cîya yê, la eşîra ci jewa yê. Merdimeya pê yewbînana esta. Peki uca de dewa Yilmaz Güney esta, Dêsman. Dêsman. Dêsman ci Bucaxij î an vanê Dêrsim ra ameyî? Yanî mi va ya mamoste, ewro ti jewî ra bipersî, vana ez Bucaxic a. Labelê ti vajî ti kotî ra ameyê, vana ez Dêrsim ra ameya mamoste. Xora nameyê dew zî, yanî goreyê malumatan, nameyê dew zî Dêsiman, yanî uca ra ma vajê, amo yanî. Bi no şekla merdim eşkeno behs bikero. Ma vajê fina, ma berê Bucaxica ra, beranê Bucaxica ra behs kenê. Û heman sîstem fekê Bucaxijan û meylê Vatey fina ma muqayese kerde. No, mesela mintiqa Modanî zî, mesela Modan zî enteresan çî mamoste. Qeydanê 1530î de nê tayn defterê tehrîrî ameyê tepiştiş. Hetê dewleta Osmanîyan ra. Mesela uca de mintiqayê rê vano Modanê Ekrad. Yanî Modanê Kurdan. Belê. Labirê a mintiqa, merdim eşkeno vajo ki tiya Sêwreg ra dest pa kena heta Mutkî. Yanî a xet rê vato Modanê Ekrad. Manaya Modan çiç a mi nêşa tespît bikero. Yanî Modan bi xwu. Yanî Modanicî, Sêwregicî û Modanicî Bitlîs, gelo yew ê, eynî mehna ya? Yanî mamoste, mi va ya mesela wexta qeydandê Osmanîya de, dewleta Osmanîyan de behs keno, vano Modanê Ekrad. Labirê wexta Modanê Ekrad ra behs keno, qestê ci, tiya dewa ma Modanî esta Sêwreg de, tirkî kerda Peynîrcî. Tiya ra a mintiqa dest pa kena heta Mutkî. Yanî heman xet rê mesela vato xeta Modanê Kurdan. Yanî Modan manaya ci çiç a ez nêzana la a xet heme zey Modanê Kurdan tespît kerda. Şima zî zanê ki mesela o Xelîl Xeyalê Modanî Mutkî mesela esto tarîxê edebîyatê kurdî de. Yanî o mesela o bi xwu ze Modanij xwu name keno. Heto bîn ra mesela tayn tecrubeyê min ê şexsî estê. Tayn Mutkî ra çend embazî estê. Mesela xususen Dimlîyê ci, Zazayê ci. Ti ci ra bipersî, ti vajê ti kotî ra, vanê ez Modanij a yanî. Tabî nika zî xwura yanî mintiqa Modan esta uca de yanî Bitlîs. Ya. Bi no şekla, yanî na mintiqa zî xususîyetê na mintiqa esto. Hem kişta ziwanî ra, kişta fekê Modanî ra, hem zî no xususîyetêk a mintiqa pêro namê ci Modan o. Merdim ay ser o belkî xususen vindero. Ez texmîn kena Pinar Yildiz ser o xebitîyayê. Çunke ameyê wexta Sêwreg de çend roportajî ma çend cay. Pinar, yanî Dimilîya, yan jî Zazakîya Modan ser o xebitîyayê. Belê, belê. Yanî tezê ci ez texmîn kena qedîya. No are ez ben qelebalixê doktora ra ez nêşena vêş çîyê biwana, beno ke tezê ci qedîya bo. Doktora, tezê doktora qedîye, belê. Yanî ê tezî ra merdim şeno kişta ney em mesela ra zî îstîfade bikero. Tiya de mamoste, hem eşîra Modanijan, ê zî xwu rê zî eşîr, ma vajê wexta ti vanê, vano Modanij, hem zî eşîra Nasan esta. Yanî goreyê eşîranê bînan qelebalixeya eşîra Nasan tayn kemî ya la Sêwreg de yanî estê û ma vajê cayê ci bellî yo yanî eşîra Nasan. Çiyo dîyin mesela Nasan de fekê Nasan zî, yanî Zazakîya Nasan zî goreyê mintiqayanê bînan tana cîya kewna. Yanî ma vajê, ti wexta jew Sêwregijî ra bipersê, ti vajê îşte Zazakîya Nasan seyîn a, o do vajo ke ew ê kirdasî kenê mîyan yanî. Çunkî ma vajê o tesîr zî tayn fekê Nasan de aseno. Mesela tiya de tayn ma behsê berandê Nasan kerdo, fina eyn şekil ê Modanijan ma kerdo. Tiya zî ma vajê fekê Modanijan û meylê Vatey ma muqayese kerdo. Zeke aseno zî ma vajê ke kişta emira sere mesela Sêwreg de hema hema heme Dimlî vanê sere, lê mesela Modanijî vanê sare. Yanî o tayn ferqê fekî yo bê qîmet, ama ma vajê ze taybetîya fekê Modanî zî merdim gerek behs bikero. Fina ma mintiqaya Qereqanî eynî şekil ma xebitîyaybî. Bi no şekla îşte dewê ci, kamcîn dewa ra vila bîyê. Mintiqaya Qereqanî ra, yanî yew xususîyetê ci esto. Tabî sînorê dewlet viraştê, ê sînoran milet emin nêkena. Yanî ma vajê dîqet nêgêna. La Dewê Qerexanijan taynê ci sînorandê Çêrmûg de manenê. Yanî o xususîyetê mintiqaya Qerexanî zî esto. Tîya ma fina berandê înan ra behs kerdo û heman xususîyetê fekê Modanijan, Qerexanijan zî esto. Ê zî ma vajê ke wexta ke çi enteresan, yanî herfa ey ra tepîya herfa rey yena, ma vajê embazê Qerexanijî ey kenê ê. Yanî mesela ma vanê serd, ê vanê sêrd. Ma vanê mesela germ, ê vanê gêrm mesela. Yan zî ma vajê peynî de ma vanê keye, ê vanê keyî. Bi no şekla, yanî ferqêndo bêqîmet la xususîyetî merdim behs bikero weş beno. Mintiqaya Qirwarî zî fina zey mintiqaya Qerexanî tayn dewê ci mintiqaya Çêrmûg de û tayn dewê ci zî Aldûş de estê. Ê zî, yanî ewro zey Miqirîyana xwu name kerdo. Ê vanê ma Miqrî yê. La goreyê malumatan, yanî Miqrî zî, îşte çend biray ameyê, Miqrî zî ê birayan ra jew o. O ravêrdo Aldûş ki wexta merdim mintiqa îşte dewê ci ma vajî îşte kişta ma vajî Mîyalan, îşte Fiseynî vesaire ê dewan ra merdim şino Aldûş nezdî yo, yanî Sêwreg ra nezdêrî yo ma vajî goreyê dewan. Evet. Yanî o zî mumkun o. Tîya zî fina ma berê berandê Qirwarija ra behs kerdo. Tîya fina ma fekê Qirwarijan û meylê vatey muqayese kerdo mamoste. Tîya zî mamoste no tablo ke aseno zî heme fekê eşîran, îşte Babij, Qirwarij, Bucarij, Modanij, Qerexanij û meylê vatey ma yew tablo peynîya tezî de ma ca dawo ci. Tabî tîya de zê numune ma tayîna min kerdo la xeylê derg o, ma vaj na beş zî zê îlawe ma tezê xwu de ca dabi ci. Yanî merdimo biwazo Zazakîya Sêwreg ser o tayn malumatî aredo û fekanê eşîran de gelo îşte ferq û zeypêyî seyîne bixebitîyo. Yanî na xebat beno ke hetkarê ey zî, hetkarê ci bikero. Bi no şekle ma xwu ra va, yanî îşte eminî mîyan de. Embazî slaytî şenê hewa de mamoste. Yanî xebat bi kilmî bi no şekla ma şenê behs bikerê, xebata min a masterî. Bi no şekla merdim şeno behs bikero. Zaf zaf spas. Belkî yanî ferq bina ziwan de. Belê. Ferqo gird esto, çin o, binatê kam eşîran de hina zaf ferqo gird esto? Mamoste, yanî no ewro ferq çin yo. Yanî ewro ma vajê ke tayn çekuyî, yanî ma vajê asta çekuyan de, yanî îşte jew vano sipe, jew vano gewr. Yanî o ke gewr vano, o zî sipey zano eslê xwu de ama ma vajê kişta nasan de ma vajê esto. Ya zî ma gama verên behs ke îşte sere, sari. Yanî ferq bibo zî bêqîmet ferqên esto. Ya zî ma vajê, tîya mi behs kerdo mesela, Babijan de gege çekuyê makî mesela zeyn nerî vajenê. Belê. Yanî mesela cinêkê mi vano. Qestê ci zafûmar nîyo yanî. Cinêkê mi yanî yew cinêka. Belê. Labê wexta vano cinêkê mi gere vajo mesela cinêka mi. Belê. Eslê xwu de mesela xeylê çîyan de, ma vajê xeylê îzafeyan de nerî û makî de problem çin o yanî fekê Babijan. Labirê gege tayn çekuyan de cinêkê mi, îşte keynekê mi, yanî qesit fina yew keyneka. Bi no şekla tayn ferqê bêqîmetî estê la yew teorîyê mi na mesela de estbi, yanî fekê Sêwreg bi pêroyî. Wexta ke ma eşîran ser o xebitîya mamosta, yanî ma ferq kerd ke mesela tayn eşîrê Sêwregê Dimlî Zazay mintiqa Erzurumî ra ameyê. Îşte Erzurumî ra, Erzinganî ra ameyê. Taynê ci kişta Dêrsimî ra ameyê. Taynê ci, ma vajê kişta Mûşî ra ameyê. Taynê ci kişta Çewlig ra ameyê. Û wexta ke ameyê, yanî teqrîben merdim eşkeno vajo ê ke newe ciwênê zanayîşê înan ma bi kar biyarê, nezdîyê 600, 650 serr o ke ê yenê yanî, ez wina vaja. Belê. Û ameyê tîya de çarşî de mesela verê Sêwreg de nê eminî estbî ma vajê, Vatê şehir çocuğu falan. Yanî ziwanê înan emin bi yanî, tirkî bi yanî. Bi xwu zaza bi ez zî, kurmanc bi ez zî. Ziwanê ci tirkî bi û dewija ra vêşî hes zî nêkerdî yanî, goreyê malumatan ez vana. O eminê înan, ma vajê, îktîdarê înan qedîya tepîya, dimlîyan ma vajê o îktîdar girot û a dimlî, yanî ê ferqî estî bî, la milet hendok ame pêra bî nezdî ki ziwanêno fesîh fekê Sêwreg de virazîya û ewro merdim eşkeno vajo ke yanî zazakîya Sêwreg dêrsimij zî, çewligij zî, gimgimij zî, diyarbekirij zî bi rehetî fehm keno û zanayîşê xo ez vaja, yanî zanayîşo ke ez zana, yanî ewro xebata ke nezdî 30 serr o gruba Vateyî kena, ew standardên hema hema virazîyawo, zazakîya Sêwreg sera 90, 95 xwu ra nezdîyê standardî ya yanî. Ferqê çiçî esto? Ferqê tayn çekuwan belkî bibo. Yanî zek ma va îşte gede, doman, qeçek, tut, pit. Yanî bi no şekla. Ez sinonîmê xwu, yanî çiqas zaf bî, hend yanî yo zerarê înan çin o. Tabî, tabî, baş o, yanî dewlemendî ya. Yanî vatena mi Sêwreg de yew ziwanêno standard, heta zazakî ra hema hema virazîyawo yanî. No zî tesîrê ney zî, yanî ma vaj sebebê ney zî, her eşîr yewna mintiqa ra ameya û tîya de ma vajê resayê pê yanî. Belê, gelo, yanî ti zanî, merdim zano kam eşîr esas yerlî bî, cuwa ver uca de bî? An zî kam, ez se gore zanayê mi belkî xelet bo zî, ez vana dê Babic bajarî. Yanî mamoste, mi va ya ewro, yanî mesela Babijan de emin estbîyo. Yanî ma vajî o tradîsyonê wendişî estbîyo. Yanî îşte Osman Esad Efendî yo ke Mewlîdo Zazakî nuşto, pîyê ey mesela muftî bîyo. Reyna merdim şeno behsê Mehmed Elî Ewnî bikero. Yanî o bi xwu nê la malbata ey Sêwreg de ca girot bîya. Yanî labirê merdim nêşkeno vajo ke yanî Babijî hemeyê ci bajarî bî. Ya zî îşte, yanî wextê Cumhuriyetî ra ti vûnenê pira, mesela 1924-5an de mesela qiyamê Şêx Seîd ra ma tayn malumatan vînenê ke o wext mesela nê odabaşî estbî yanî Sêwreg de, hem serekê beledî û hem zî ma vajê temsîlkarê Kuwayê Millîye yanî. Mehmed Emîn Odabaşî bîyo. Ti ewnenê pîyê ey estbîyo, Mahmud Odabaşî, o zî senator bîyo wexta. Yanî labirê ti nêşkenê, nê merdimî mesela Kirwarijî. Ti nêşkenê vajê ke Kirwarijî heme Kirwarijî, wina nîyo, Odabaşî Kirwarijî. Belê, mamoste. Yanî. Nê, nê, Tirk nîyê mamoste. Yanî dewa ci belî ya. Înan sey Tirk xo hesibnê. Mesela, gerçî Yilmaz nivato ez Tirk a, ama yanî Yilmaz esto, dezayê esto. Yanî mi wisa wina Yilmaz o yê kirdkî nizanê zaf. Yanî mi wina zanê. Yanî wina mamoste, yanî malbata Odabaşî, yanî Yilmaz, mamoste Yilmaz Odabaşî çend nezdîyê Mehmed Emîn Odabaşî ya Mahmud Efendî yo nêzana la, yanî ma vajê ê merdimî wextê, yanî tradîsyon do ecêb esto, yanî Sêwreg de tirkî qisey kenê yanî. Merkezê Sêwreg de. Yanî Tirkîye ra Îstanbulî nîya. Yanî ma vajê tayn îşte îdyomî estê. Mesela vano bir bardak suda talazık koparıyorsun. Yanî qiseyê verênan yanî. Ya talazık mesela tirkî nîya la mesela tirkîya verên de estbîya yanî. Bi no şekla merdim şino behs bikero la bi şeklêko pêroyî merdim nêşkeno vajo ke îşte filan eşîr bajarî bîya, bêvan eşîr dewij bîya. Yanî her di zî estê mamoste. Yanî ma vajê Babijan de bajarî zî estê, dewij zî estê. Bucaxjan de bajarî zî estê, dewij zî estê. Yanî wina ma vajê bloq bi şeklê no pêroyî kes nêşkeno vajo. Labirê a mesela Babijan raşt o. Yanî îşte eminê esta yanî, muftîyey kerda vesaire. Belkî ey ra fikrê no winî virazîya. Cuwa verna henî tayê amê bajar, yanî tayê kê cuwa verna amê bajar. Belê, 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 mamoste. Demek ki. Ya belê, yanî ez bi rastî zaf zaf kêfweş bîya. Verco ke yanî ma waşt no program virazî, mi eşnawitbi, mi zanayne to no cîhet de xebat kerda, çi heyf ke heta nika mi dest nêkewtibi. Estağfurullah. Yanî belkî tena mesela tenê ziwan ama mesela sosyolojî ser o zî ti vindertî, no zaf, zaf, zaf muhîm o. Yanî mir sey şexsî na mesela eşîran muhîm a. Çunkî seke tu va, yanî ma na eşîra, mesela eşîran ona yanî çî verba xelasbîyayîşê Kurdîstan de, verba hereketa netewî de sey yo engel dîyo her, yanî. Yanî mamoste, o tenya yanî, ma nay ser o bifikirê yanî. Yanî tenya çepgirey de nê, yanî çi heyf ki, yanî ma mesela wexta behsê dînî zî kenê, yanî xeylê alîmê ma vajê kurdan estê ke resnayê, ma ey zî ca verdanê, ma wazenê ke teber ra dînê xo bigîrê. Yanî çepgirey zî winî. Tamam merdim, yanî ma vajê termînolojîyê ci kes gêno yanî. Yanî ewro ma vajê ti gênê mesela feodalîzm ma va. Ti ey gênê la ti vanê ki yanî no realîteyê kurdan çiço yanî. Tabii, tabii. Yanî gelo, yanî merdim eşkeno vajo nê eşîrî feodalî ya nêşkeno vajo, nêşkeno vajo. Heman çî mesela, mesela wexta vanê mela, yew alerjî virazeno kesî de. Çima edebîyat ra zanî. Tabii, tabii. Ti vînê edebîyato klasîk ra, yanî kurmancî de muazzam eserî de yanî. Tay melê medrese ma çinê bîn, edebîyat ma. Yanî ewro Melayê Cizîrî, Feqî Teyran, Ehmedê Xanî, Ehmedê Xasî, Osman Efendî, yanî nê heme melayî bî. Coka merdim gerek fina newe ra belkî çimêno newe ra bewno nê meseleyan ra yanî. Yanî ti çiray şabloncî nêbo, ezbercî nêbo. Yanî ti, ege mi va yanî, her çî gore şart û mercanê înan, yanî bewnî tira. Yanî na yewna ya mesela, tabî a mesela ancî bi Tirkîye wa girêdayî ya. Yanî Tirkîye de zî, yanî çepgiranî Tirkîye zaf Tirkîye ser o nêvindertî. Yanî ey merdimo ke Tirkîye ser o vindertî zaf kemî, ê ma kurdan zî hena ey kopya kerdî. Yanî ma zî zaf kêm, yanî cematê xwu ser vindertî, cematê xwu ser xebata taybetî kerda. Yanî o yo ma tena çi zanayne, Marx çi nuşto, Asya tipi üretim biçimi. Ma tena o zanayne. O zî yanî Marx cematê ma nas nêkeno, yanî nêkerdo. Yanî normal o zî yanî. Karê ey nîyo yanî. Hema zî kişta ekonomî ra zî merdim behs bikero mamoste. Yanî hema zî ewro sosyolojî eşîr de no esto. Yanî mesela, farz mîsal mi tîcaret ke û mi zirar ke. Yan zî îşte şeklina mi zirar ke. Ewro pereyê Tirkîyeyî ma vajî îşte 5 mîlyonî lîra deynê mi vijîya. Eşîra mi, heta dostî yanî eşîr, îlla eşîr bîyayîş zî îcab nêkeno. Evet. Labirê merkez de eşîr esta. Eşîra mi arê bena, her kes gorê qewetê xwu, ma vajê tayn destek dano ke ez ê deynê xwu bida yanî. Ey, ma vajê ê barî ra bireya. Nika no, ma vajê ti do ney seyîn feodalîzmî ra bişê, bişkena bikerê yanî. Sinî kapîtalîzma girêdî yanî. Yanî, ya mesela kapîtalîst merdim deynê jewna merdimî nêdano yanî. Nêdano, tabii. Yanî coka merdim belkî şertan, yanî ê termînolojî zî goreyê şertan de cemaatê xwu, komela xwu reyna gerek çim ra ravêro yanî. Yanî her çi ra ver gerek merdim cemat xwu, komelê xwu nas bikero. Nas bikero. Yanî goro sosyolojîyê komela xwu hereket. Zaf zaf spas kena. Ti way vanî, qala xwu ya peyên wazenî vajê, hêdî hêdî vajê. Ma, min behs kerdbî eslê xwu de verê bernameyî, mi va ez wazena bername wazenî virazî. Yanî ama bi kilmkî behsê çi bikerê wazenî? Ez verê heme çî mi va ez, ma behsê Zazakîya Sêwreg ke mamoste. Tamam. Ez wazena behsê mamoste Şaban Senateşî bikera. Rehmetî. Yanî xebatêna, yanî no bi leja ma ardo no seviye. Eslê xwu 5000 rîpel bi yanî. 5000 rîpel bi. Qandê na xebat, ez cenabê Şaban Şenateşî rê zî teşekkür kena û rehmet wazena, wefat kerd şima zanê. Heto bîn ra Ömer Faruk Çetin Kaplanî rê, Recep Yiğitbay rê û vernî de mamoste Ahmet Kırkay rê teşekkür kena ke no eser edîtoreya ci kerd û resna ma, heqeten eserêno bêhempa bi ma vajê. Bi no şekla embazê bînê ke yanî Sêwreg ra Zazakî ser o xebitîyayê, bi kilmî ez wazena behsê înan bikera. Qefûr folklorî ser o xebitîyabi. Belê. Yanî edebîyatê fekî ser o. Reyna ma vajê, Feyza Adabeyî, rehmetî, a zî, ay zî wefat kerdi. Belê. Estanikan ser o xebitîyebî. No zî ma vajê Lolikper zî xebata ci ya diyîn bî. Wayke Fîruzan wefat de ci ra tepîya nê xebatî ser o girweyê. Û hem qandê eseranê ey ke, yanî hema di teney mi destan ver o yê, no teza doktoraya Ahmet Kirkanî ya, mamoste Ahmet Kirkanî ya. Hem Zazakî, hem Kurmancî, hem Tirkî çap bî. Na zî xwura teza ci ya masterî bî, Osman Efendî ser o û mewlidê ey ser o xebitîyabi. Ez hem qandê nê eseran, hem zî qandê sempozyumê Sêwreg ez wazena ey rê spasîya xo bikera ke. Belê, mamosta Ehmed ay no sempozyum ser o zaf xeylê, xeylê rind. Mamosta wina di cîldî eserî vijyay meydan ke, yanî ez bi kilmî behs bikera, Sêwreg de no sempozyum bike binê, belê, no sempozyum. Sêwreg de, ez şaş nêba serra 2000î de yew sempozyum virazîyabi. Labirê to dî Tirkî vanê dostlar alışverişte görsün yanî. Bi no şekla virazîyabi. Û sînorê ci, heme sînorê ci îdeolojîyê resmî ya girêdaye bi, yanî kesî nêşay bijo ê îdeolojî teber. Yew ziwan tenya bi, Tirkî bi. Îşte na mintiqa zî îşte renga ci çiç a, yew cinêkên xeftanê dabi xwu ra bes yanî hend bi. Mi bi xwu çimî ya zî vîna, ez resaya ê wextî. Labirê na sempozyum hem mîyannetewî bî, hem xeylê akademîsyenanê erjayan û ke fikrê înan zî cîya cîya yê yanî. Îdeolojî înan, fikrê înan cîya cîya yê. Mesela Zazakî zî mesela, embazê ke cîya cîya fikrêne zî estbî, xeylê xebatê erjayî viraştî. Û zek şima zî gama verên behs kenê, hem sosyolojî ra, hem ziwannasî ra, hem tarîx ra xeylên sempozyumêno bi qîmet, bi rûmet û bi erjaye virazîya. Yanî ez hem zey komîte Unîversîteya Artuklu ya Mêrdînî rê û xusûsen jî yanî Ahmet Kirkanî rê zey joker xebitîya yanî. To dest çekerdê kotî, mamosta Ahmet uca de bi. Hem bi xwu pêşkêşî kerdên, hem kişta plansazî de, hem organîzasyonî de. Ez wazena teşekur bikera ey rê, huzur de şima de. Û yanî endamê Gruba Vate yo zî, yanî. Eyvallah. Yanî nê kitabî embazê ke wazenê derheqê Sêwreg de wayîrê malumatî bê, bes nêkenê, tayn sempozyum na belkî, yanî niyetê kek Ehmedî estbi yewna organîze bikero. Tabî tayn destek şaredarî û kaymakamî ra lazim a ke destek bideyo. Yanî nê eser, yanî no eser, eserê sempozyum, kitabê sempozyumî, hem kişta tarîxî ra hem kişta edebîyatî ra derheqê Sêwreg de xeylê malumatî xwu mîyan de heweynena. Merdim şeno bi zerrêna rehat ci ra îstîfade bikero. Mi va ez behsê ey zî bikera wa. Gelo akademîkerê xerîb zî bî, yanî nê teberê Tirkîye ra? Belê, belê, mamoste bî. Ez, yanî, tabî, di serrî vêşêrî hema ravêr, di serrê ci temam bî. Estî bî înan, emin ra, ma vajî înternetî ser ra pêşkêşîyê xwu kerdî. Online yanî. Ya online tabî, online kerdî. La newe mi va ez beno ke nameyanê înan bivîna. Ez şima bida pawitiş. Yanî gelo, ez raşt nîn hema mamoste tayn. Gelo Ludwig Paul bi, Ludwig çunkî ame bi a mintiqa de xebat kerdibî. Wellahî mamoste mi va ez a newe nê raştê ci nîna. Zaf muhîm nîyo, yanî. Ya beno ke, çunke emin de estbî. Yanî ma vajî wextê nê komîteyê to dî virazê, komîsyonî virazenê, komîsyonan de xeylê akademîsyenê xerîbî estîbî. yanî zê şêwirmendê, ma vajî hereket kerdî. Çendna emin ra, yanî o kitabçeyê sempozyumî ra yeno mi vîrî ki çendna akademîsyenê xerîbî zî pêşkêşîya xo înan online kerdbî, ez yeno mi vîrî ki estîbî yanî. Belê, ti wazên ma rê yo şîîr biwan? Tu va, o şekla, belê, belê. Winî ma bi şîîra biqedênê mamoste. Belê. Mi behs kerd la çi heyf ke no hema kitab nêbîyo. Belê. Kitab yê Faruk Çetin Kaplanî, ma Ömer Faruk Çetin Kaplan newe o zî, o zî cahilê mi ef bikir, simax mi nizana çi yo, bêsimaxî. Siwax mamoste, siwax. Ha, siwax, tamam, okey. Belê, belê, belê. Estağfurullah. Mamoste, cahil nîyê. Estağfurullah. Mamoste Faruk Çetin Kaplan mamoste, 92 ra ez şaş nêba, Nûbihar senîn ki vijyawo, şîîrê ey ge-ge ca gênê yanî. Ez şîîranê ci zî zaf eciblena, hes kena şîîrandê ci ra. Ez vana Suleyman ci rê torpîl keno. Nê, wilo torpîl nêkeno. Mesela kitabê mamoste Şaban Şenateşî, ya tabî tiya de qasid çinî yo, emin çinî yo. Yanî ma wina bername viraştê, mi va, wextê korona bi zî mamoste, yanî Şaban abi ez senîn vaja, mi rê zey pêrdê min abi yanî, ez winî vaja. Huma, Huma rehmet bikiro. Amîn. Mi heta bernameyê de mi va ya na korona esta, şopa koronayî. Yanî merdimê qîmetinî wefat kenê, nê kitabê ma zî vecê, yanî ferhengê mamoste Şabanî mi qest ke. Çi heyf ki mamoste Şabanî çiman de dinya nêvîna. Înşallah vîneno yanî newe belkî ca ra. Kek Suleyman rê zî zaf silamanê xo şawenê û spas kenê, zaf Nûbihar zaf karo baş kena. Rast mamoste, yanî bê mabên 30 serr vêşêrî weşangereya kurdî û heme lehçeyî zey akademî xebitêna. Hem mamoste Silêmanî rê hem zî embazanê ke teda înan esta, înan rê ez teşekkür kena. Labirê wa kitabê Ömer Faruqî rew vejê yanî. Wa yanî mengê ci nêpawê yanî. Ez nê na şîîra ey, Dêsê Bêsiwaxî ke nameyê kitabî zî wazeno abo, ez ey biwana, çendo ke ziwanê mi doş bi. Dewicî, erdan di rênçber, deştan di şiwaneyê. Amnanî rojî ver, rojdihîr di palî. Germê leylanî di qazme, pûk û serdî di peme, xeyman di bi mengana, Adina di, Sokya di, seranser komê xeyman. Xortî beton kirişenê Îzmîr di qatan ser, ariq rêj beno çare ra, xercê betonî ser o beno çina. Xebatkarî yenê çaykar, çayên de ki wa demin bo. Sifte dew ra qal kenê, qeçekan ra. Filan kes merdo, veyve kerdo bêvan kesî. Çendna ameyê dinya. Namê juwer Bewran, ê juwer Xezal, şew, qehwe di, Îzmîr di, qalê dew kenê çay ser. Çaykar, çayan teze ke. Saet ameya 12, hewn nêkewno înan çim. Jewerî di xeyalê may, xeyalê pî, jewerî di xeyalê waştî, jewerî di derdo bêderman, hinî pal danê cayan ser. Kerm û kêzan mîyan di ca bi ca pîrikî, dêsê bêsiwaxî. Ne tîya di, ne uca di rehatey, coyey, kezaleteya, kezaleteya ma rê, birayê mi, dewicê mi. Sağ, sağ, spas. Spas weş, mamosta. Reng weş. Belê, wazenê qala xo ya peyîn vaj, ma biqednî, yo saet û 50 deqa, normal wext ma 45 deqe, ma nîm saet Ama bêşik. Ma Sêwregijî tay qisa ra hes kenê, mamoste. Belê, nê, zaf baş bi. Ti doktora, dest bi karê doktora kerd, ma ay ser zî yew bername virazinî. Ya, înşallah, înşallah mamoste. Yanî ez ey qala peyên şexsê cenabê şima rê û gruba Vîr û Vatey rê spasî kena ke no îmkan ma rê viraşt, ma vengê xwu biresnê dost û embazan. Qala min a peyên zî fina wa Zazakî ser o bo. Yanî zey sloganî embazî vanê Zazakî biwan, Zazakî binuse, Zazakî bidi wendiş. Yanî qandê ziwanî, qandê Zazakî kamî dest ra çiçî yeno wa bikero, zey vatena Sêwregijan a wa texsîr nêkero. Ki no ziwanê ma, na lehçeya ma ya xasek û delal wa vinî nêbo, wa umrdê ma ya sînordar nêbo. Ez şima heme rê şewêna weş wazena. Teşekur kena gruba şima rê zî. Belê, ez zaf zaf spas kena. Yanî bi raştî yew bernameyê zaf baş bi, zaf înformatîf bi. Semedê nê malumatana, semedê ku ti, yanî ma nişikit amê, torî bernameyî bî, ez zaf zaf spas kena. Spas, spas. Belê, temaşekerdoxê erciyayê, ma reyna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez reyna embazanê teknîk rê, Ozan rê taybetî spas kena û şima heme temaşekerdonê ke wext xo abirna ma goşdarî kerd, spas kena û embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma spas kena û taybetî xanim Firîzan rê spas kena. Aye çimkî bi xeylek yanî ked da, xeylek komentarî nuştî ma rê û malumatî da ma. Belê, bimanên weşîye de heta bernameyo bîn.